Aku lihat coba ini. Buka. Si Enokina mau dibelah dua. Dek, mana? Mah, Mau pakai mie? dikit. Mie? Mau pakai cabai? Dikit. Kikwa. Jangan dipenuhi lagi. Ya, Si Ahmad si Ah. Nah. jangan ini itu yang udah ada bumbunya, ini mah belum itu. Belum dibumbuin. Isi keju. Mantap. Kenyang apa belum dimakan. Dek, mau sosis nggak Dek? Jadi sok deketin. Sok. Deketin. Nah.
cantik ayah. Mantap. Ya mau. Hmm.